Tere. Vabandage et segan. Sovin osta lennupiletit, palun. Tere. Pole probleemi, mä olen siin, et sind aidata. Kuhu sooviksid reisida? Mä sooviksin Pariisi minna, eelistatultana. Kasvabu kohti on veel saadaval. Ja, moned kohad on veel vabad. Kas eelistate lenduhommikul? Pärast lounal voi ohtul. Mä voin sovitada mitmeid väljumisaiku. Pärastlouna sobiks mulle ideaalselt. Mä ei ole kiirustades. Mä tahan lihtsalt mukavat lendu. Väga hästi. Kell 15.20 on otselend. Se on hei aik ja kohti on veel saadaval. Suurepärane. Kas hind on moistlik, mul pole väga suurt eelarvet. Pilet maksab 120 eurot. Si on tänäinen standard hind lennulle. Käsipagasit ei kuulu hinnasisse. Olgu. Ja kui mä tahan lisada kohvri, kui palju se maksab? 23 kilogramminen kohver maksab 30 eurot lisäksi. Kas soviteselle nyt lisada? Voi elistaksite otsustada hiljem? Mä elistan seda nyt lisada, niin on koik tehtud. Mä reisin nädala eikä. Väga hea. Mä lisäämme pagasi. Kas saaksite mulle palun anda oma passi? Loomulikult. Siin se on. Kas koik on korras? Ja, kuikon teijuslik. Mä valmistun sinu piletit. Kas eelistad ak naistet voi vahekäiguistet? Palun akne äärne iste. Mulle meeldib vaadet vaadata. Se longasta mind. Mergitud. Mul on iste olemas tiivalla hedal. Si on heakoht. Suur tänu. Sä olet toesti lahke. On meeldiv saada head abi. Sä olet tervetulnud, se on minu työ. Siin on sinu pilet. Väljäminek on kell 15.20. Värav B14. Aita teille väga. Sovin teille head päivä. Ja vielä kord tänään teid abi est.